oro je wngkha rally khlai laimani, obo tamni bagwi khlai laijakha? Eko miya ADC o a jaga o ang to sogwi meeting o hinwi khwnao. Aha khe chini raja no satok pitok khlai kha, dagar kha. Obo hai ta o meeting ni borok rok. Hwnkha khe chini raja no obo hai khlai mangla. Ha? O Patal Kanya hwnwi hinjaknai bo. Bo kosoklai narot suklai bo. Agi bo sao, agi meeting o sao, tam hwnwi sa. Biplab Kumar Deb no hamjakya bo. Bangladeshi go back hwnai bekti borok Patal Kanya. Bo tabuk tamgwi, ha? Chini Maharaja no. Bo tabuk no, ha? Bo khe o hani bwsa da bwsaya Patal Kanya. Ha? Bo jeske phano Maharaja no ma sanai. Ang mobile nukha, ha? Ha? Chini Maharaja kamani, kama nugwi ani bwkha muktwi kwlai tongo. Ha? Bini muktwi no chwng yachaknai. Patal Kanya no jaga jaga riya meeting khainani. O jaga o jaga ri si manglak. Chini Tiprasa dopha, ha? Thansa se nango chwng. Thansa wngna nangnai. Acha, yo, norok obo je tabuk rally khaimani, obo khe kunu party ni twi da na, khe norok kaisa Tiprasa wngwi? Obo kunu party ni twi ya. Chini Tiprasa hwnkha khe thansa se nango, chini jetwi Maharaja naimani, abo se nango, thansa se nango chwng. Chwng thansa se nango. Hwnkhe norok tabuk Patal Kanya je satok pitok khaimani bubagra no, aboni twi khe norok tamo nai? Bo twi hai. Chwng de, bo khlai si manglak satok pitok. Hwnkhe je miya kisa misa daga chopa rok wnglaimani TPF ni mothani twi, abo khe norok tamo hwn, abo no khe tabuk? Abo de bo ma sanai. Bubagrani yakungo ma kwlainai Patal Kanya.